Malam panas itu, aku datang diam-diam ke kosan sederhana, mengenakan kaos putih lusut, celana panjang kusam, sandal sederhana. Hatiku gelisah, keringat menetes deras, tapi rindu menuntunku, ingin memastikan calon istriku baik-baik saja menjelang pernikahan. Lorong kosan sepi, hanya lampu temaram berkelip, udara terasa berat, langkahku gemetar mendekati pintu kamarnya. Aku berhenti di depan pintu kayu yang rapuh, menempelkan telinga, terdengar suara samar tawa bercampur bisikan asing. Jantungku berdegup tak terkendali, kecurigaan muncul, telingaku menangkap suara pria yang tak pernah kukenal sebelumnya. Tanganku gemetar, sandal menapak keras di lantai, hatiku menolak kenyataan, tapi rasa takut semakin menguat. Aku beranikan diri mengintip lewat celah jendela kecil, dan dunia seolah runtuh saat pandanganku menembus. Dia, calon istriku, rambut hitam panjang terurai indah, memakai kaos hitam ketat, celana pendek biru, sandal terlepas. Namun bukan aku yang dia tatap, melainkan pria asing berbadan tegap, yang memeluk pinggangnya erat tanpa keraguan. Wajah cantiknya bersinar oleh senyum, bukan untukku, melainkan untuk lelaki itu, menghancurkan seluruh kepercayaanku. Dia tertawa kecil, menyandarkan kepala pada bahu lelaki itu, seolah aku tak pernah ada dalam hidupnya. Kata-kata janji manisnya dulu berputar di kepalaku. Semua terasa palsu, hancur oleh malam panas pengkhianatan. Aku melihatnya menatap lelaki itu dengan tatapan penuh cinta, tatapan yang seharusnya hanya untukku. Malam panas itu bukan hanya udara, melainkan juga bara api yang membakar habis sisa-sisa harapanku. Besok seharusnya hari pernikahan, tapi malam ini justru mengubur segalanya. Cinta yang kujaga hancur berkeping. Aku menatap ke langit, bertanya lirih pada Tuhan, kenapa aku harus melihat ini sebelum janjiku dengar. Bayangan calon istriku menari dalam pikiranku, bukan wajah manisnya, melainkan bayangan pengkhianatan malam ini. Aku merasa menjadi orang bodoh, percaya cinta setia, padahal semua hanya sandiwara murah dalam kosan sempit. Suara tawa mereka tetap terdengar di telingaku, bahkan saat aku menjauh, hatiku tetap terguncang. Aku teringat semua momen bersamanya, setiap senyum, setiap janji, semua hancur, tak lebih dari kebohongan. Malam panas ini menjadi saksi, pernikahanku gagal, cintaku mati, masa depanku sirna dalam hitungan menit. Aku berhenti di ujung lorong, menangis keras, tak peduli lagi siapa yang mendengar. Sakitku terlalu dalam, pantek, tubuhku gemetar, sederhana menahan, air mata semakin deras, dan teriak memang kerek anjing. Aku tahu besok, aku harus mengakhiri semuanya. Tak ada lagi pesta, hanya keheningan dan luka. Aku tersenyum pahit, ironis, karena cinta yang kujaga mati oleh pengkhianatan sederhana dalam kosan tua. Malam panas itu bukan lagi malam biasa, tapi malam yang mengubur seluruh impian, cinta, dan harapan. Aku menatap langit gelap, berharap hujan turut, membasuh luka, tapi yang datang hanya angin kering menusuk. Aku ingin membencinya, tapi hatiku masih mencintai. Justru itu yang membuat luka ini semakin pedih. Aku menunduk, menutup wajah dengan tangan, air mataku jatuh membasahi sandal, menodai lantai dingin. Aku ingin masuk dan menanyakan alasan, tapi apa gunanya? Mataku sudah melihat semuanya begitu jelas. Aku merasa menjadi orang bodoh, percaya cinta setia, padahal semua hanya sandiwara murah dalam kosan sempit. Aku berjalan menjauh, kaos putihku menempel di tubuh basah, celana panjang kusut, sandal menanggung langkah hancur. Aku tahu, tak ada lagi jalan kembali. Pernikahan kami berakhir sebelum sempat dimulai, karena pengkhianatan. Aku berjalan pulang dengan langkah gontai, sandal tuaku menyeret lantai, wajahku hancur penuh air mata. Rumahku terasa jauh, padahal hanya beberapa langkah, tapi setiap langkah berat membawa luka semakin parah. Lah lu anjing, ngapain ngikutin gue sih? Gue lagi sakit hati anjing, anjing dasar anjing emang. Aku membuka pintu pelan, menutupnya kembali, lalu terduduk di lantai, menangis sejadi-jadinya tanpa suara. Malam panas itu selamanya akan kuingat, bukan sebagai kenangan manis, melainkan pengkhianatan yang membunuh hidupku. Dan sejak malam itu, aku tak percaya lagi pada cinta, hanya luka yang tersisa menemani langkahku. Dan berpikir sejenak ternyata aku salah pilih, seharusnya aku milih janda muda, tapi dalam hatiku enakan gadis apa janda yang. Lalu aku memutuskan untuk milih janda saja, janda anak satu, titik.